Road go dtí an seminar Grayson seo a thugann léargas an téama Scileanna Litearthachta Leanaí a Fhorbairt, ag díriú Scileanna Litearthachta agus cúraim. Tugann an léargas seo taide san éireamh chomh maith le cinsi céigearí Scileanna Litearthachta agus cúraim agus an chomhairle a thugann céigearí chun feabhsú a chur chun céim. Ba cheart an chomhairle eile a chuirtear ar fáil sa seminar Grayson seo a bheas I bhíonn sí na drolíntlí sláinte poblí atá I bhfeidhm Scileanna Oideachas. Mar a pléú sa seminar Grayson tosaí, chuirtear tús le Scileanna teanga agus Scileanna Litearthachta a bhunú de réir mar a ólamíonn Leanaí óga conas mun gaire Fhorbairt agus commerceide dhéanú leis an dóing mór himpeall orthu. Ar ndóigh, tá obair na Scileanna Litearthachta agus cúraime ríthabhachtach chun tacú le daoine óga a Scileanna teanga agus a Scileanna Litearthachta a Fhorbairt. Sa crit cailíocht don Oideachas luamhlíonta, aithnítear táhacht Scileanna teanga agus Scileanna Litearthachta I bhfólam agus I Fhorbairt ór iomlán an phaiste. Spragan aistear an chrit curriculum na luathóige muid chun díriú ar hanga agus ar literacht le linn suaimhrithe agus fólam practicúla. Aithníonn aistear go bhfuil teanga ó bhéal agus is scríbing agus córais cóthaireachta eile mar mathematic, alien, fum, picture, braille, teanga cóthaireachta agus ceol san áireamh sa literacht. Le linn an seminar Grayson seo ar Scileanna Litearthachta, béimiid ag díriú go príomha ar hanga lóra agus ar Scileanna luathfhoghlama agus luathscríbneoireachta. Tugann céigearí faoi deara go gortar go leor deisina ar fáil do Leanaí chun a gcuid Scileanna Litearthachta a chur chun céim. Is Scileanna ina bhfuil sa láthair ardchaideann an tá na gríomhaigtí seo sibir agus bainneann éagsúlacht lá agus tacaíonn siad go seasamh le Fhorbairt órasach na Leanaí. Leagan céigearí béim go rialta freisin ar an gcaoi ina mbaintear leas is Scileanna ardchailíochta as a d'impleachtaí fólama. A réimsí spéise agus a néispeiris fólama planailte an deisina a chóirt do na Leanaí chun marc crochú a dhéanú, agus chun teanga nua agus teanga ar a bhfuil ar eolas acu orthaí hana féin a úsáid le linn suaimhrithe. Tá eolas, meas agus tacaíocht na ghlaachtóirí luamhlíonta I dtíobh na héagsúlacht a bhaingeann na teaghlaí, cultúr agus cúlraí teanga na Leanaí tábhachtach de Fhorbairt na Lua Litearthachta. Tá deis ar le acu siúd a oibríonn na Leanaí anna óga, Scileanna Litearthachta na Leanaí a ausú, trí deisina sibhre fólama a chóirt dóibh. Cléifimiid anois rinspealaí practicúla inar féidir leat Scileanna Litearthachta a in uacu trí thugrú I do thaobh. Is í fólam trí thugrú an phríomhbhealach ina bhólamíonn agus ina bhorbraíonn Leanaí. Is minic a dhearbhíonn céigearí cleachtas ina míonn go leor deisina ag Leanaí fólam agus in uacu a dhéanú le linn am neamhíochta gan breisiú don suaimhriú. Clachan claachtarí ról lárnach nuair a dhéanann siad go nathab agus timpplacht fólama a phleanáil ina bhfuil meas ar am le haghaidh suaimhriú agus ina dtugtar curú do na Leanaí chun ceap nua a incinú go hoscailte. Is bra le babaithe commerceide dhéanú agus idir gríomhú ar
bailach spríú leis na daoine lárnacha ina saoil, cleachtóirí luamh blianta san ardh. Cinn siad na phríomhchaidrimh seo go mraithin leanaí slán samhailte agus fáling, agus iad ag fólam conas idirghríomhú agus a gcuid agus spéisiú na suagratha a rins le daoine eile. Is minic a dearbhíonn cigraí na caidrimh leidre seo. Mar cleachtóir luamh blianta, tá deis iontach agat grá an bhabaí a leith na teanga a chathú. Is féidir árainn gríomh, ring, agus mirean na nuachail táille inchanú le chéile. Mar chuid den sugrú teanga, tá fuaimhanna agus focail spontáneacha agus is minic a bhaininn gríthe rithmeacha agus achleachtacha leo. Tugadh go minic gur maiid le leanaí a bheithic immert le teanga. Baininn siad taitneamh as patrún, fuaimhanna agus focail gan brí. Is bra lá deochanna agus scéalta gring freisin. Is bra lá deisina chun árainn, scéalta agus ring a léirú lena cóglachaithe agus ina néanaar. Is suíomhanna de ardcaideann, tugann cigraí faoi deara go spragan cleachtóirí na leanaí go gríomhach le linn ring agus árainn gríomh. Baininn siad úsáid as teanga agus stór focail leachnaithe le lindóid a bheith ag idirghríomhú leis na leanaí. Agus sinne ag bogu a raianis, Fiicimid na buntaistí a bhaine le hidirghríomhachtaí spríú le leor. Baininn babaí ógatha taitneamh as leor pictar agus tail inar bhéidir le flapaí a ardú agus teagháil a dhéanamh le aige éagsúla. Is bra le leapadan óga leor agus scéalta achleachtaithe ina bhfuil fuaimhanna aimideacha, focail agus tuairiscí. Bainhí an leanbhág taitneamh as snaithe scéal agus charachtar a leanúins, agus topací a hagan as leor de ardchailíochta a phlé. Ag gach céim de Fhorbairt, baininn leanaí tarbha as a bheith ina sí an aice le phríomhcleachtóir nó lena bíorí. Baininn siad taitneamh as an gompórt agus as an tíniú a thugann léamh agus instant scéalta le chéile dóibh. Is féidir leat simena na leanaí a leanúins agus leor scéalta a dhéanamh lá ag baint úsáid is griangraf, a gcuid picture tarraingte agus as aiteanna sa ceantar áitiúla. Is féidir málaí agus bord scéalta a dhéanamh chun imeachtaí i do thaobh nó cóisiúirí, gríomhachtaí sa pobal nó ar an nuacht a tharla le déanaí a léirú. Is bra le leanaí fillú ar na leor is fearr lá agus iad ag athléamh agus díleadh le cuid eile den scéal ar bhealach nua. Chuir na leithéid de éispirís leanaí ar a suaimhneas agus tugann sé faoisimh dóibh. Dia ar nia, aithníonn siad focail agus phrasaí áirithe san ábhar cloite. Feici tú inis ar an scalainn rins muinse maidir le spáis fáilteach de leor den léitheoireachta, chomh maith le rins muinse chun spás léitheoireachta a dheasú. Ar an gcéad dul síos, déan cinse go bhfuil an spás geal agus fáilteach anas go máltar na páistí thuige. Ina hamta sin, chuir síocha an compórdacha ar fáil is spás le solas nadútha, áitear féidir le páistí leor an úcú ina néanaar, le cairde agus leis an ghlaachtóir. Déta béidir griangreif
den na pastí agus leor a rinne na pastí a chur fáil. Chun atmosfér teolaíocht rathú, chur cushiní agus rugaí fáil. Déad fa freisin, sulse síag agus lampaí a chur fáil. Chun taú le gach leanamh, chur réimse leathan ábhar le hóireachta fáil, agus bí cinse go léiríonn na hábhar éagsúlacht I gúlraí teanga, teaghlaí agus cultúra leanaí fásta. Is fiú salathar a dhéanamh do réimsí gríomhaíochtaí spreagúla a bhaineann le leor agus scéalta. Déadach gríomhaíochtaí ealaíne agus carbhíochta. Puzzle, ábhar bhoga an dóigh a bheith san aireamh anseo. Freisin, déadtaí leanaí uirlisí a úsáid chun an scéal a dhealsú. Agus is íomhainn lá nuair a bhíonn deisina acu chun gléasú suas mar charachtar ón scéal. Anois, gentleman's brethnú bharc crothú. Nói, nuair a bhíonn an leanamh ag sugrú, bannaí sé na sí taisneamh as bharc crothú. Thosaíonn an cineal gríomhaíochtaí seo de réir mar a dhéanann babaí inúchú threalamh céadfach, ag bant úsáide as a leabhar agus as an chorp. Is féidir leat taú le spéis na leanaí I marc crothú trína cinsú go gcuirtear ábhar mharc crothaithe fáil. Mar shampla, is féidir lá stampaí móra a úsáid chun brú fapar, agus is féidir lá taisneamh amháin is péinteoireacht le bhéara. Is féidir cailc, scúba péintile, agus sponsaí a thabhairt chun taú le hiarachtaí na leanaí, íomhanna agus pictiúir a crothú, agus beocht a chorántú. Ina hananta sin, is féidir Fhorbairt, clúdaí litreach, stampaí, faiscléir agus léirscalainne a chur fáil, chun gré litreachta a chur le casanna sugrutha éagsúla. I gcás leanaí óg, is féidir úsáid thimpeallach a bhaint is pinluí agus papar chun listí siopadóireachta a crothú, cinní a dhéanamh agus litreacha a chur sa phost. Céim bha na gurtha stáisiún mac crothaithe le smuo faoin sféir, áitear féidir leis na leanaí cailc, péint agus scúba a úsáid gan srian. Cimní freisin leor cócaireachta, éirisilí agus lipéad a chur le cisteannaí leaba le smuo, agus le limistir tógala, agus aitseanna sugrutha gaineamh agus uisce. Spreagaí na hábhar cloite seo na leanaí chun scríomh agus tak óhaigh siad lá. Bannaí leanaí tarbha as deisina chun rochtan híre ail a banana fhólamma le, agus a gcuid macnamh agus smuoinse a bhreacú síos bhorm text nó pictiúr. Di réir mar a dhéanann leanaí chur síos a gcuid maithachan faoi líneachtaí, faoi rud cruthaithe, nó faoi ghrianghrad ina gcuid leor, tóg an tam chun a gcuid focail féin a scríomh dóibh. Cuireadh sé seo a gomas an próisis scríbhneoireachta a eiceáil, a léiriú agus le himeacht ama trí idirghríomhaíocht rialta leis an bonan, déadach an leanamh tosú chud de na focail a aithint. Agus tú ag tabhairt faoi rólamairt leis na leanaí, is féidir le cabhrú lá chur le na gcuid teanga agus a chur chuin cinn. Déadach teanga a léiriú
mar chud de rólamirt a bheith gceist le seo. Trí smuointe chur leis an spragan réiteach faibe, mar seo mar hampla. Ó dia linn, an bhebó bráte, a dhéanaimiid. Is féidir le clachtúirí Scileanna Leanaí a leachnú trí stór focail nua, réimse adjecti agus bríochra, agus téirmíocht a bhaineann le topic le úsáid le linn don na leanaí a bheith ag sugrú. Mar hampla, I limistir na Christiana, cibhní an teanga hibhar a déití a thuirteiste chun chur síos a dhéanamh uirlisí Christiana. Gratalaí, sílan, gratóir agus críthair. Meilt, bascu, mascu, garan a hliseanní agus blastú. Trí idir gríomhú leis na leanaí agus trí ról gríomhach a ghlacu, tá an clachtúir san adcheart chun teanga na leanaí a hibhrú bhealach leanúnach, órasach de réir na déimi atá an in uchu. Feicimid na gríomhachtaí a míniú ribhú seo agus déanaimiid cur síos conas a déití iad seo a íoste a gníomhaíochtaí iad a thaobh fud an lé. Déan iarracht chun é seo a bhain seama bhealach neamhar amúil agus bíú na smuoite seo siúlagat an éinead leis na gríomhachtaí eile. I bhíonn lé, is féidir leat ard na leanaí a tharraingt lipéid, chothairtí, leor agus ábhar chlóite sa timpolacht ó phólama agus sna grathimh. Tacaíonn si seo leis an tuiscint go bhfuil brí éigean ag na symbolaí agus ag an gló seo. Bé deis acu tabhairt faoi deara conas a churann na symbolaí seo len gríomhaíochtaí léithúla. Listaí a dhéanamh, an clár a cholanú, agus taismiontas a dhéanamh de hismóirí, teachtarí text agus ríomhphoist a roinnt do na tuismitheoirí fásta. Trí clachtú litreachtas a thaobh fud do chud grathamh sa siomh. Cuirfar deisina grathaíl fáil gúna dúra, chun dul I mbun éispeiris litreachta údaracha lean bhrí. Seo rint samplaí I déitfa a úsáid mar chud de a grathamh léithúil. Ainmneacha áte a úsáid ag bord in linmh, nó ag an mór lóin. Áireann a cheannú le linn idir réimsí. Litreacha a scríb hig character I scéalta. nó suhantas tascanna a úsáid chun tascanna agus iad siúd atá I gceannas a chur anúil. Is slí Harbhach choras féin chlárachain chun éispeiris litreachta lean bhrí a thógáil I gcrathamh na leanaí. Chothaíonn an gríomh seo mothú, dearfa, muintras mar is féidir leis na leanaí iad féin a híniú isteach agus amach ag baint úsáide as a pictar féin agus as na symbolaí marc cruthaithe. Le himimecht ama, tóirí tú faoi deara go bhfuil Fhorbairt leanúnach ag teacht thuiscint agus Scileanna sa litreacht de réir a chéile. Dús, déadach go nach nógadh an lenamh a ainm féin agus ainm a chara. An sin, tá siad ag aithint litreachta agus ina dhé sin bé an leanamh ag éirí go nádúra a ainm féin a scríomh. Tóirí tú faoi deara go darlíonn an Fhorbairt seo go nádúra ag amanna difriúil ag glas gach linmh.
agus is féidir le taú leis mar a bháltar go neamhar amúil in éanacht le gnathamh agus éisprúis eile. Maidir le litreach digiteach mas féidir chur gléas ar fáil inar féidir eolas a cuardach agus a léamh agus a frontal do na leanaí, bunaithe ar himine ratha nó ar imscrúdaithe atá ar siúil i lethar na huaire. Takeíonn na samplaí seo go léir leis an gcaoi a bhfoghlaimíonn na leanaí an ghaol idir focail labhra agus cló. Agus nuair a léimiid os ard, táimid ag cothú chamceap an díchódaithe. Áit a ngeant ar na caisiní ar an leathanna a chontú ina nár lóra. Tá sé seo ríthabhachtach nuair a bhogann na leanaí a raibh go dtí an siomh bonscoile. Is mór is fiú timpleach hibhar a chruthú, a chur an litreacht chun céin. Is fiú spás a Fhorbairt ina bhfuil caint agus cló mór hempel ar na leanaí. Is féidir le tabhairt go gríomhach faoi córátaí a nomas an áil leis na leanaí. Ag bant úsáide as ba chud focail, cúraimí, ceistena agus mínithe chun córáite a leathnú go chóseasabach, teanga nua chaí a bhunlú agus commerceáid idir na leanaí agus a ggóglacaithe a spreagadh. I gcás leanaí a bhfuil riachtanas breise acu, is féidir technoliaachtaí cúnta a úsáid chun takeú go mór leis an gcaoi a dhéanann siad commerceáid trí hanga, picture agus ábhar cloite. Ar nói, tá casanna ann ina bhfuil riachtanas ar leith ag leanaí. Déta deacrachtaí a bheith acu le teanga agus lena luathscileanna litearthachta. I gcás leanaí a bhfuil riachtanas breise acu, tá córais commerceáide picture a thacaíonn lena gríomhachtaí léithúil thar a bheith táhachtach. Cabhróidh symbolaí, text agus propaí chun cabhrú le commerceáid. Tá gcóthaigh siad leis an gcaoi an núsáide na leanaí seo iarachtaí teanga agus iarachtaí neamhbhríochra chun agad macna, smaointe agus mothachan a rins. Bainní páistí tar a bhór as timpleacht atá sibhar ó híomh clodaireachta agus a léiríonn de hanga trí leor, cóthairíocht, árainn, ring agus prapaí suaimhrithe. Is féidir leis na strateisi seo takeú le leanaí a labhraíonn teanga seachas céad teanga an taobh. Cabhróidh an córas commerceáide láimhe lámh le leanaí a gcuid-fhoghlama agus Fhorbairt a chur cinn tí trí cóirí leabha úsáid is siomh luathfhoghlama agus luathcúraim. Is féidir le lámh cabhrú le leanaí frustrachas a chur anúil, agus a mhaolú freisin. Tá go leor buntaistí ag lámh chun takeú le Fhorbairt litearachta. Chur an clár hanan strateisi practicúla ar fáil do hisismóirí agus do cleachtóirí chun cabhrú lena leanaí teanga a ólam go nádúrtha le linn a gcreathmh léithúla. Díríonn sé go mór ar scileanna commerceáide a Fhorbairt do leanaí óga. Is minic a bhailim cigarí socraithe ina chruchaí cleachtóirí luamhlíonta timpleacht fhoghlama atá sibhar ó thaobh teanga de. Seoisbleacht as tuarachal a léiríonn conas a rinne an siomh naisc idir spéis chrathúil na leanaí agus úsáid scileanna litearachta chun an spéis seo a achrú ina héithir fisiciúil ag baint úsáide as focail agus íomhanna na leanaí.
Góin an dara sampla seo leis an nasc is féidir le leanaí a dhéanamh idir teanga scríofa agus lótha, agus an táhacht a bhaineann le hábhar chuí, agus bhfuil teacht ar go héasca chun taú le deis sin na fhólama den sort sin. Tá tinneolalas agus rint aisin ar a fáileann seo a bheith mar hacadait. Agus an seman ar gréasan seo ag dridim chun críthe, ba bhaidlinn buíochas a ggóil leat as éisteach leis. Tásúil againn gur chuir sé cóirle cabhrach ar fáil. Má tá cúraimí, smaoinse nó moltaí agat, ban úsáid as an seáladh ríomhas do léirithe chun do chuid cúraimí a cheoladh thugainn. Gómuid buíochas leis na bunscoileanna agus na suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim Scileannas as na grianghraf álainn a rint linn. Slán go fóill.